Hadien wa ka Delimitation Committee ka Jaintia Hills Autonomous District Council da pynbna paidbah ka wow sdang pynman noh ya ka public hearing nadooh ka 8 tarik uni u bnai ha ki thaw waphær waphær ki Ri Lum Jaintia, hei yatoh wa i tyrwa pynkynriah ya ki chnong na kawi ka MDC constituency cha kawi won. Hei step ka 6 tarik uni u bnai ki soo tylli ki chnong wa hap hapoh ka Raij Mobakhon, West Jaintia Hills District, da pynman ki yei yalang wa jhan ha chnong Mobakhon, yow pynsngew i pyrchah jur hajrong i chah pynkynriah yong ki na kawi cha kawi won ka constituency. Ha kani ka yalang wa jhan da emlang ki dkhot Executive Committee wa kiwa kit kam yong waroh soo tylli ki chnong kynthai wa chynrang, wa kynthup ya ka chnong Ksehrynchang, Mobakhon, Nongmuleh, wa Sehlama Nongthymme, kiwa da chimbynta leh wow ya e yumut hajrong kani ka mat. Neiliang ki soo waheh chnong wa kynthup ya u Malbi Tumung, u Pros Dkhar, u Mary O Rymbai wa u Will Lamare ong ki, waroh chi kattu kini ki chnong hap beit ki ha ka jooh ka constituency, tang katni wan da rah noh ya ka Sehlama Nongthymme cha Mynso Nongjngi constituency, katwa ya ka Mobakhon, Nongmuleh wa Ksehrynchang da pynkynriah noh cha Wahiajer Kyndong constituency. Ong ki wym em pyrchah ki yei phiah constituency, tangwa kwah ki wow emlang wa ki chnong wa marjan, kiwa da imlang ki ha kiwon kiwon ki kam yong sngewbha ne sngewsih. Tang kamwa man kattæ wan i rukom pynkynriah ya ki chnong man ka ka wym ye u pdiang, neibhah ki chnong wa hap ha ka jooh ka constituency da ya jngai ki kawi na kawi tawon. Kamtæ lyngba i yalang da chim ki ya ka rai wow lai booh ujor cha ka Delimitation Committee ka Jaintia Hills Autonomous District Council, wei la jia wa kiwa em ha ka bor, ym ap ym sngew ki, ye ki wow chim da kawi won ka rai, ne wot wow sangeh chimbynta syndon ha ka election wow wan. Ka jingyachem yong i ne toh ki dkhot yong Executive Committee yong ki soo tylli ki chnong, wa toh ka Ksehrynchang, ka Mobakhon, ka Nongmuleh, wa ki Sehlama. Kini ki soo tylli ki chnong toh ki chnong kiwa da jooh em na chi kattu ka jooh ka constituency MDC, bad hei jooh i por la hap ki ka jooh ka elaka. Tæ hynrei wa mih syndet katu ka notification yong kani ka phiah constituency yong ka District Council. Toh kawi na ka chnong ka jooh em chirup i, tæ da tip i ka kam ka Nongthymme, lane heipor mynchwa kam ka Sehlama, toh katæ da phiah da neh ka cha chirup ki na jngi. Tæ hynrei katwa ien ki lai chnong kitæ toh ki Nongmuleh, ki Mobakhon, wa ki Ksehrynchang, toh da rah ki i chaduh cha Wahiajer wa cha Kyndong. Tæ i na ka liang yong i kam ki soo tylli ki chnong i kitæ ki point toh pyrchah i ka kani ka jingphiah constituency yong ka District Council. Tæ da chim kyrkieh i kani ka jingyalang toh heipor wa rep wa riang, da ym ye paidbah ya wan wa da dang bun kiwa thung kba, tæ i da ya chim khia i para dkhot yong kini ki soo tylli ki chnong, da ya pyndep i ka kam ni step. Katkam tæ yow buh i da ka jingthoh cha ka committee yong kani ka phiah constituency lane ka Delimitation Committee. Yow pyrchah i ka jingphiah yong ka District Council ya kini ki soo tylli ki chnong lane pynyakhlad ki toh i ym em sñiaw i hap i. Bad hei jooh i por la i neiliang ki nongkitkam yong kini ki soo tylli ki chnong i ym em pyrchah ya ka jingphiah, hynrei toh phiah i cha ki chnong kiwa marjan kiwa em chini. Lane ya i ki u phiah kam rim la ym em pyrchah i. Tangwa u pynyakhlad ki kini ki kawi na ka chnong kawa ya em chirup ka yap ka yap ka im, ka chong kha ka chong man, ka kreh ka khih chirup i toh ym em sñiaw i hap i. Neitæ daw i da pynlum kyrkieh i kani ka jingyalang nei ka step. Yow u buh i ka jingthoh, bad hei jooh i por yow pyrchah i. Wa lada jia kini kiwa em ha ka bor ym leh ki kani ka jingpyrchah yong ki lane ym ap ki, i ym ban se i u chim da kawi ka rai. Kam ong tune u heh uwi wat ha ka thap bul i ye i u dam i chimbynta ki. Im wah i dang ka yung la ya kiwa wan, ya ki bru yong sorkar ki wan, lane ki bru yong ka ki wan lai li pyndep ki election yong ki. I ye i chim da kawi ka rai. Tæ hynrei yow luti wa ka committee yong katai ka phiah constituency dang chim khia ki ya ki jingthoh yong i, wa i dang wanrah ya ki jingthoh myntu yow li buh i ka haduh Monday. Tæ na ka liang yong i toh katæ heh ka jingpynsñiaw. I ym em pyrchah i ya katai ka jingphiah ka yong ki. Tangwa u phiah ki i cha jngai u rei toh ym em sñiaw i hap i. Chaduh cha Wahiajer, chaduh cha Kyndong, ym em sñiaw i hap i. Wa ka ar man kam ong tene, toh ka chnong ko jooh em i chirup i, pynyakhlad ki kani i la katæ la jooh ym em sñiaw i hap i. Kitæ a kong na ka liang yong kani ka committee kiwa da yoh i chong ni. Tæ yow luti iwa ka committee, kita kiwa em ha ka bor, dang chim hi ki ya ka rai ka yong i, ya kani ka jingthoh yong iwa pyrchah i, tæ lada ym chim ki, i dang lai da kawi ka luti. Constituency mynchwa kani hap ka Mynsngat Khanduli. Naduh kitu ki por 20, 30 snem. Mobakhon Khanduli. Dep neitæ heitu i por nang sñiawsuk, nang toh ka jooh surok, nang toh ka jooh ka thaw, nang toh ka geographical ka jooh area. Tæ man ym em da sñiaw phær re. Hynrei hu 2024 toh em ki bru kiwa chim kabu. Ha 2014, da phiah ki i chadooh cha kyndong cha Mynso. Itæ leh ym em sñiaw yohap i. Tang hoi tu i por ym yoh yoh lad i pyrchah, tæ ym em sñiaw yohap i. Hynrei pynhadien 10 snem da em biang kani ka phiah constituency. Man katæ toh nga sñiaw, ym em sñiaw yohap de. Kani ka jingphiah toh ka jingphiah ka khwan yong chimet sa. Mut ymtoh de kawa ong yow lai bait katæ ka synchar khadar, katæ ka rukom pynlai chnong pynlai thaw, ym em sñiaw yohap de neibhah hu 2014 phiah, hu 2024 da phiah biang. Tæ ku phiah ki hu 2024 sam katæ ku pynjngai ki kawi na ka chnong kawa jooh i maya ha kini ki soo tylli ki chnong. Katæ toh ka jing. Tæ jingjngai tæ kong nadooh neini chadooh cha kyndong kheiñ phi ka dam tip de katwon kilometer bam ko. Tæ lada poi thaw hu lai tæ mut da bam kani ka por neibhah ka surok lym toh kawa yoh u lai bait. Tæ sñiawthooh phi tæ sam ha kani ka phiah ka than chadooh hajar chadooh cha kyndong. Tæ mut tip katwon tylli ki chnong u lai i. Tæ sa kawi la ka u sñiawsih bha toh wa phiah ka kani ka Nongthymme toh neh ka cha kani ka Mynso Nongjngi. Tæ wi la ka chnong kawa khian kawa em dooh 200 tam ha ki booth, 250, 260. Tæ ki da sñiawthooh phi dang kheiñ snep ki ka neibhah ki chnong heh dang kheiñ snep ki kata ki chnong khian im wen i ka u chim khia u re ne. Hynrei la nang neh kamni soo tylli ki chnong mut i lada em hinu hinu la i ym em sñiaw sah khon swet u re, katæ toh ka jingsñiaw na ka liang yong i ki soo tylli ki chnong. Ano, i nadooh sdang ya tip i thap vote, im ju ya khlad i. Na ka Mookhon, Khliehtyrshang, Nongmulih. I em i chirup. Tæ ha kini ki por dep leh chirup hi. Tæ ha kini ki kynti ki katni wan. Man katæ i kum ka sah khon swet, wa khlad noh ki i chadooh Mynso. I katæ i pyrchah i ka, ym ye u pdiang, ym ye u sñiaw yohap. I kani pyrchah bha i ka. Kawa emlang i chirup hi, kam yoh em i ki por ki mynchwa, chirup hi ka kini ki soo chnong ki yong i. I kini nu ki bynta, lada ka khia ka eh ka chon, i ki soo chnong i em i ka jooh katæ ka buit ka bor. Tæ kini nu ki bynta le. Tæ im sñiaw hun i, toh pynkhlad noh i chitæ, i toh kwah i u em chirup hi, kam yoh em i ki por ki mynchwa. I jooh khut i ka kani ki chnong toh ka Raij Moobakhon. Tæ hapyrdi kani ka Raij Moobakhon, ha kini ki khajiak sngi, yoh noh i ka khubor kawa sñiawsih, kawa da pynsapra sapret ya katæ ka jingyaman kawi hapyrdi kini ki soo tylli ki chnong. I la ong kamtæ, neibhah kini soo tylli ki chnong ki ka jooh i kmen i rkhai, ka jooh ka yap ka im, ka jooh ka imlang sahlang, ka jooh ka pynthor, ka jooh ka bam ka dih. Tæ ha kini ki chi sngi ar sngi, ka jingpynyakhlad ha ka jingyatoh wa kani ka phiah constituency, ka Selama da lai ko cha ka Mynso Nongjngi constituency, bad ka Nongmulih Moobakhon Ksehrynshang da lai ko cha Wahiajer Kyndong constituency. I pynpaw i ka jingsñiawsih, bad ha ka jooh ka por leh pynpaw i ya ka jingpyrchah jur, ya ka jingthmu yong ka District Council u pharia lane u pynduh ya katæ ka jingyaman kawi i kam ka dorbar soo chnong yong i heini. Tæ neitæ daw kwah i u e ka message cha phi ki paidbah. Ne dang pynman i kam ka EC yong ki soo waheh chnong. Ymtoh da khut paidbah i. Ong i to ni lai chwa step by step. Lada ka sorkar ym ap ko, lada ka sorkar ym pdiang ko, lada ka sorkar ym leh ko ya ka jingkwah yong i kam ki paidbah ki khon yong ka soo chnong, ym ban se hap i ya mih madan hakhmat ka pyrthai. Katæ kamtæ lum lang i ya kini ki EC yong ki soo waheh chnong ne ka step. Khnang yoh yoh i wi ya ka message cha ki manyung waroh kiwa em hapoh yong ka soo chnong Mobakhon. Tæ katæ kamtæ heini por ka mat ko ya klam iwa ha kani ka 9 tarik daw yoh i ya ka public hearing. Tæ kyrpad i ya ki nongchong chnong i wi pa i wi, sñiawbha chim ya ka jingsñiawkhia. Toh kani toh ka kam yap ka kam im ka yong nga ka yong phi hi waroh kawi. Neibhah lada pdiang i katkam kani kawa da yoh i ya u split ya ki chnong, pynyoo i ka katæ ka jingtoh i wi, Ka jingmut ka jingpyrkhat kam ki soo chnong da duh da dam ki. Tæ kat da kamtæ hap i u yaleh pyrchah ya ka sorkar, hap u toh u wanrah i ya ka jingyaman iwi kam ka chnong ka thaw hapoh yong ka Raij Mobakhon hi waroh kawi. Tæ neitæ daw kwah pynpaw ya kini ki mat i myntu u chim ya ka Raij. Lada ka sorkar ym kwah ko u leh iwa bha tam na ka bynta ka Mobakhon lane ka Raij Mobakhon, i u mih paidbah i, u pyntip i iwi pa iwi i manyung hapoh yong ki soo waheh chnong, u ya mih madan i. Lada ka sorkar ym ap ko, thunuk sa, lada ka sorkar hi ym chah chkor ko ya ka jingkwah yong i ha ka sngi thap vote, ye noh i ya ka lain mungor ha la jar jar ki polling. Bad u chim leh ya kawi ka synjam, kano kano ka manyung ym ye ki u lai thap ya ka vote yong ki ha kani ka election MDC, lada ka sorkar ym ye ka wanrah ya ka jingthmu kawa bha tam yong i kam ka Raij Mobakhon bad ki soo waheh chnong. I chim i ya ka jingsngewdiaw kawa jooh, chim i ya ka jingsngewsih kthang. Kum kawi na ka lad ko pynpiah pynpra ya ka jingman kawi yong ki nongchong chnong, ya i kam ki waheh ki nongyalam yong ka chnong, ymtoh iwa suk. Tæ kat da kamtæ kyrpad ya phi ki EC member yong ki soo tylli ki chnong, rah ya kani ka message cha ki manyung ki yong phi. E ya ki ka khubor ko man tikna, i man kam chibynta ki chnong kiwa da chah leh beiñ ha ka District Council. I da yoo i jingmih ha ki lad pathai khubor ya kani ka jingphiah yong ki, ya kawa yoo i man ka jingleh beiñ, kam ka da jingleh beiñ ya i kam ka chnong yong kini ki chnong, ha kawa kam da pynpaw da u waheh yong i kawa i hi kam kini ki soo tylli ki chnong jooh em kata ka jingyaphiah lane ka jingyaphiah arliang. Da em i toh kawi da ni nadooh chi kattu da ni, hadooh ka ïap ka im, hadooh ka imlang ka sahlang, nadooh chatong hi. Wat hadooh kani ka constituency le, hynrei ha kani ka kynti wa katni wan yoo i ya kawi na ka chnong kawa em marjan yong i, kam ka Saitama, da chah e ko cha kani ka bynta yong ka Nongjngi. Hynrei ya i kam ki le tylli ki chnong da rah cha Wahiajer. Tæ kani ka jingleh yong kani ka District Council, lane ka Delimitation Committee yong District Council, nga yoo man kawa ktah hadooh kattæ kattæ ya i hi waroh kam ka chnong ka thaw. Wa toh wa rah ki cha ki thaw wa jngai. Di pynjom, toh di tang di jom bai. Rah ki thaw wa jngai, di ki la kheiñ than chadooh chi kyndong. Ka jingjngai kawa hadooh 39 kilometer. Kawa hap lai yong kata. U poi chadooh chi kyndong, man kani man yoo em nongrim ni tang khajak le. Ya kani rukom leh yong ki, tæ man nga, na ka liang yong nga, toh kani toh pyrchah jur i, ka jingkyntu leh ya kani ki, i waheh yong i, u ya snoh kti lang hi pyrchah ya kani ka bynta. Khnang wa, lada i ki ka chwa i la hoi hi, tangwa dang tang rah jngai. Lada i ki chwa jat ka chwa em la ka sñiaw em da phær ko. Tangwa dang tang rah jngai wa re, ya kawa pynman ka wi no saja. Ya i hi wi toh kani ka imlang ka sahlang lane ka jingyakrehlang wa kiwi tæ wan. Sena ka MDC ne, chimut na yoh ki thaw kiwa na ya jooh ya jan hi, ya kawa na ya su i kata ka lai ka wan, lane kata ka imlang ka sahlang nang ya na sñiaw jan hi. Hynrei hadooh chi kyndong rah ki i, ne shnong chwa Wahiajer man kawa ya kap da ki phaw phaw kilometer man mem sñiaw ya hap ka. Nga na liang nga kata donhi ka jingpynsñiaw, kawa i hi kam ki nongchong chnong, lane kam ki waheh yong ka chnong toh ya pyrchah jur i kani ka bynta, khnang wa yoh suk yoh saiñ hi, wa lai u em kano kano ka jingchah yoh beiñ ha kino kino ki bynta yong kani ka election. Donhi ki kyntien ka jak, khublei chibun. Constituency kani, kani ki thmu ka wa chnong ka. Wa ong public hearing, wa e ka din to public hearing, to wan heini wan ni. To de wan chita. That will be the point. Tæ nga katæ tæ mut i mem pdiang ka sa. Mut i tæ ni pha i da le ma lu kwah i man fair ko ni sket to wan ka chi ni. Li pasñiaw thok chwa le ki. Chwa le ki wan wan to pasñiaw thok i paidbah. Tæ mynta tæ i kamwa ong le cha. Na dong chwa i me ka soo chnong kani. Em ka soo chnong ong ku ju ya ong i ka. Na dong chnong ka bam ka dih ka jooh. Tæ mynta na pynkhla ki hi ni da nga la samen da nga la lem sa pha. Pha chi. Da man chi pa yu da i. Soo chnong i tæ dem chwa tæ mut i man ka wi na ka chnong ya bam ya dih ka jooh ba i. Ka deiñ ka kseh, ka deiñ wa na dong cha dong, ym ye pynlih khla. Tæ myntu ha kani ka por wa ye la pynlih khla ki. Na kata ka daw nga kani ka nongrim wa i da lei lei nga ka jingsñiaw yong nga samen toh ym ye pynlih.